Lamsogo ahino ahai Tripuri khorango khapang Tripuri takhoktai bukhorok CM Biplab Kumar Dev ahino ahai tweet khlai sajao khwa 4th May 2020 ni horni 9:42 PM o ahino ahai tei khorok chi tham eba 13% sarai khorok ni no khobui 139 Battalion BSF Ambasa ni simin COVID-19 positive manjao khwa nei khapang Tripuri takhoktai bukhorok tei bo saka obo bai no Tripura haste wo active case bebagui 27 case active wngkha hanai Biplab Kumar Dev salmari sal 4th May 2020 o ahino hai saklaijak khwa khapang Tripuri takhoktai bukhorok abo kok sana thangkangke abo ahino ahai belai no wanama singsa kotor kuk chini bangi ingui thangjakwa Tripura haste chikon chani bagai Chuti nawui phaimani asuk balok jakse tabuk se COVID-19 ni positive BSF ni saka o manjagui tongo hingke tabuk wan chogui naidi abo suru BSF o simini asini borok thung eba Tripura haste o busuk jora koplogui tongkha belai no wanama singsa hia nung ang sung jotono tekisa agini slaifano kabangko hoja angma khangke belai kheno chanai asunung chitung dinini Tripuri khorang ni message ahai no ahai jotono chibaya pore hambai jotono no